DCJB Ngunyan, anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 9:03 nin pagkabanggi. Marhay nabanggi po sa Indugabos mga paraantabay sa pangaran po kan PBN Broadcasting Network Incorporated Radio Station DZGB-AM. Sa pamamayo po kan samuyang presidente si Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin. Siyempre ang samuyang founding chair si Sir George Bayona. Ang samuya pong Executive Vice President and Concurrent Station Manager Glenn J. Barcelon. Asa mo pong Vice President for Network Programming, si Henry M. Mga pag-iriba sa opisina sa pangaran ni Madam Shirley Dilumen, ni Madam Chian Tivola, ni Madam Mariel. News Manager Mardela, News Director Edwin Peralta. Siyempre sa luwas, News Team Jomar Jimmy Al sa kuyang mga compadres. Sabay si Ants Galero, Renz Luna, asin si Luens Nabarcena, sa Manibela si Henry Boy Mata. Technical control sa kuyang kapartner ko niyan si kumpadreng Tay Nald Baldo. Siyempre Chief Tech Bunjing Tanay, Maniti, Junapolis. Kompleto po yan ang puwersa, riding ready. Sa production center yaon dyan sa PA si Angel Mustaza. Sa IT siyempre si Arven Laad, buda si Richard Atos. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, ang sa indong pong Public Information Officer ng Bayan. PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Marhay na banggi po sa gabos na paradangog dyan sa AM Band kan DZGB. Siyempre sa mga nakalagon po sa manlain-lain na lugar, sa inmang kamong lugar sa Pilipinas asin sa kinaaban dyan sa DZGB News Online. Marhay na banggi po hali sa Pilipinas. Paki-share tabi kan sa indong nahiling na broadcast sa Facebook kan DZGB. Makishare nganing dakol na mapaabutan pa kita na mga paraantabay, lalong-lalo na po so nasa luwas kang Pilipinas, maara manindaan sitwasyon digdi sa satuyang lokalidad. Sagod kita taod-taod kung ano ang sitwasyon dyan sa luwas. Sa kuya pong telepono numero sa cellphone tabi sa mga Globe subscribers 0961 o kaya sa mga smart subscribers 0961 759-0888. That
759-0888 asin sa Globe 0926-0156-080. That's 0926-0156-020. Sa Facebook account, pwede man tabi. Hanapon lang nindo Pio Fernandez asin sa Messenger, pwede man. Pio Fernandez asin dyan sa chat box po kan DZGB News Online. Pwede ka mo dyan magpaabot po nin mga impormasyon na si Diba pa. Queries, situationers. Diyan po sa indong kinamumugtakan. Paparay na baklaw. Maray na bang gitabi isa mo paparay baklaw. Kumusta lamang ang kamugtakan man? Sige, inutod ta si Dr. Cedric Daep, tibaad bakante na, maaraman ta kung anon sa iyang mga abiso and kung anon sa indang analisasyon, diyan kita madepende po kan sa tuyang broadcast, kung sagkod anong oras, buda sa pag-asa. Mas importante po ito na ang otoridad an sa tuya pong nakukuhaan ni nagakanigong abiso para mas nakita po dai mabugtak sa peligro. Yan, sige. Si Sir Cedric Daep sa tuyang piga apudan okay man da sa iya maski alas 9 na taod-taod o ngunyan nakahurog ka kaso bago. And yan, problema yung globe ha. May problema yung globe natin. Maray na banggi dyan kay Sir Rondon Ricafort kan Provincial Youth Development Office. Tranquilo dyan sa luwas ha. Medyo dainin uran, dai paning paros-paros. Sumanga paraan tabay-tabi niya to dyan sa Catanduanes, makipaabot daw kan sitwasyon do dyan kung ano an kamugta ka na, kung nag-uuran o maparos na dyan, taan Catanduanes po ang medyo nakalaog-laog ning diit dyan sa gilid kan bagyo. Yan, sige pa, saro pa. May mga problema itong mga ko natin. Yan, nag-ring na po. Ang sarong linya ni Sir Cedric Daep. Hello, good evening tabi, sir. Si Pio po kan DCGB. Good evening, Tavi. Opo, we're on air na po sa Samuyang Emergency Broadcast. Sir, primero po, ano ang general situation tanadigdi sa Albay insofar as sa indong monitoring is concerned? Go ahead po, tabi. Ako ang monitoring ko dahil pa naglulas 10 o'clock, pero sa hiling ko, garo, kung mantinilo ng signal number 1 kita, dahil kita ma-google pick yan, dahil kita namit ki kayan. Kung oran sa pagante sa pertang oran, pasiguro lang bagay sa tuya, ta convict mag-ranay pa bagay sa tuya. Pero kung sa tracking na sumakat siya, na dahil na mag-ranay pa masyado sa tuya, baka ang rainfall na mamamatyan ta. So sa outer bands na baka masyadong grabe. Tapos kung itong smoke, halimbawa itong paros na kita maka-expect. Siyempre, kung signal number 1, kahit 60 man sila yan, ang mamamatayan ka kaya, hindi kita masyadong magulpikan sa paros. Ang delikado sila sa itong mga system set, siyempre, magkusog ang taplak kang dagat dahil lang sa magkusog ng paros sa Pacific Ocean. Opo. Now, taod-taod tabi, sir, ibibiltadahan ta iyan na sa imong enot na mga ipinahayag ta. Diyan man po kami madepende kan sa mo yung broadcast and pagkatapos mo, apudan mo yung pag-asa. Po. Now, duman sa pinagasabi mo na sa dagat, mga nasa tampikan dagat, kasubago, may nai-report po ang sabuyang koresponsal sa First District, si kumpadreng Jomar Bien, dumanda sa Tiwi, sa barangay Baybay, Sugod, Buda, Lourdes. Mga bandang alas 9 to alas 10 nin pagkaaga, bigla daang luminantop so tubig dagat, maski hunas, and inabot so mga residensya sa dumantabi. And ang sabi, pigukonsiderar na itong storm surge tabi sa TV, Dr. Cedric. Any information on the matter nakaabot sa indong opisina? Correct. Pag iyan pagkasabi ko, Pio, na maski
di kita makanamit yung makusugon ng paros. Dahilan ta, makusugon ang paros sa Pacific Ocean, bubukagon iyan, itutulak ayan ang wave, pasirin sa gilid, maski dahil niya kasabay ang paros. Iyan. So you are now confirming na itong nangyari managad sa Tiwi, storm surge na ito. Storm surge to Pio, dahil cause ito kan friction sa sobrang kusog kang paros na nag-react. So surface kang dagat, doon sa kang paros. Yan. Tutulak na talaga yung pagilid. Yan. Kaya palan, isinabay nindo nanggad katugon-tugon sa indong pagpaluwaskan advisory kasabago, evacuation, storm surge sa mga lugar sa tampikan baybayon dagat, partikular sa nakahampang sa dagat Pasipikong lugar, tabi Sir Cedric. Kaya baga Pio, ang pinaka focus na talaga, Eastern Seaboard. Eastern Seaboard. Sabay ko nga sinabay baga so sa West Coast, dahil dyan masyadong epekto. Pero ang Eastern Seaboard, talagang tatamaan yan. Dahil lang maporsahon ang kusog kang kang paro sa central pressure niya kan bagyo. Siyempre, ang pagtulak yan, liquid yan, may yan, may gabat yan, pasirin sa gilid. Garo na i-imagine ko tabi Sir Cedric, sarong dakulaon na planggana na puno nin tubig, butubutan mo ning paros kan electric fan, duman sa sarong ibong, an tubig, masaangat, pasiring di sa ibong nalado kang planggana. Bata ang paros na yan na nagtututok sa iya, tangan ng ibosol pasiring di sa tuya, dahil nagpupundo. O duro-diretso. Duro-diretsong paros yan. Kaya, lalo na kung ang interval kayo ng halawig, dalakula yan. Mhm. Kung kaya, arog kayo ng sitwasyon, Sir Cedric, maski nga ni ibabalitadahan ta na sa imong enot na porsyon kang pahayag na bako na kitang peligroso kung diretso na ining tracking, direction kan bagyo, as in puwersa, bako na peligroso masyado sa paros. Buda uran as of now, pero ining mga sa Eastern Seaboard, ining mga delikado sa storm surge, so tampikan dagat, Eastern Seaboard kan na Albay, dapat nagad talagang huminali na sila dyan. Ngayon, importante itong huminali na sila. Pwedeng umabot yan sa 5 metros ang wave kaya. Mhm. Okay. 3 to 5 meters yan kung talagang sa mga arababao ng tampikan dagat. Pero kung itong sa medyo may mga dakol dyan, may mga corals, may mga pwedeng obstruction din sa dagat. Kaya lang ang difference kami yung storm surge sa tsunami, kaya surface wave, ang tsunami, ang energy kaya sa irarom nagpupuon. Kaya ang hiling ko kaming storm surge, maski pa may mga obstruction yan sa irarom kan dagat, dahil surface wave yan, talagang itutulak yung pagilid. Yan, oho. Now, ining mga nag-evacuar, tabi, Sir Cedric, lalo na ning mga hali sa lugar na iganing peligro kan storm surge, no rin ang rekomendasyon nyo kaya na magboltada sa indang mga lugar na safe na po sinda? Sa aga siguro na pag nag-improve na, once na luminampas na yan na bagyong suminakat, na rin naman yan mabalik, sa aga pwede na silang mag-decamp. Ang instruction talaga, pasiguro lang kita kaya, ang instruction niya na formado ni Gov is overnight evacuation man sila. Yan, overnight Pero evacuation. siguro na delay nga na ibaga. Kasi bagong pag-computer kang sa earlier kang banggi ang epektong mamamatayan pa. So lalagan ka to, 20 kilometers per hora. Ngunyan baga, nag-15 na sila. Yes, oho. Nag-15 km per hora. Okay, babalikan ta na yan, Sir Gusto Cedric. sabihan kaya, madi-delay. Madi-delay. So, pag abot kan diit na oran-oran mo na paros-paros. Pero kung di na yan ito, magranang maray na kung outer rain bands ang mamatayan ka, tranquilo kita. Yan, oho. Iyan ang sa tuyang sususugon tautod after our interview sa pag-asa tabi Sir Cedric kung outer rain bands sa sanang mamatayan ta, and kung outer rain bands sa sanang mamatayan ta, categorical na kitang makakasabi na sige na, DCGB dahil na magdiretsyon todo-todo, ta medyo tranquilo na, maging maikmat na sana. Tapos kung halimbawa sa 225, nagbaba ba ng 215? Yes. O kung nagbaba sa 215, ang paros mamamatayan ta iyan kung ang distansya ta mga 160 to 170 from the eye Of the storm. mamamatayan ta ang paros. Pero kung mga more than 200 kilometers kita halos duman sa mata, sa hiling ko, kung mamatayan ta ang paros, baka masyadong distracting.
Iyo nga ni, Sir Cedric. Ang sabi, kasubago ni Reniel na Mago, ang distansya tangani kan Ligaspi, pwedeng mga 150 kilometros, hali duman sa Kudal, sa luwas na parte kan Bagyo. So harayo kita sa Matakan Bagyo. Gusto kong sabihin, kung 700 kilometers ang diameter niya, kung diretso sa distansya to sa outer side, 150 kilometers. 150. kung 950 kita, gusto kong sabihin, mga nasa mga nasa 250. Yes, oho. Okay. Mga 250 kita, dahil tamamatayan ang destructive wind masyado. Yan. And ang sabi nga ni Sir na Reniel, mga 30 to 60 kilometers per hour sana maximum ang mamamatay ang takayan. Ngunyan na banggi hanggang dyan na maagahon. Tapos hiling-hiling ko, alimbawa ang kusog na paros na pwedeng mamamatayan na makadispose ng mga arong masarali. Kung sa araw kayo na paros sa Bagyo, ang estimate ko dyan, mga 150 to 160 kilometer distance from the eye, duman pa yan mamamatayan. Mhm. Pero kung araw kayo mag 250 kita, outer wind ang mamamatayan takayan. Yan. Signal number 1, 30 to 60. Kung nagmagaman maglampas din, mga 70 to 75, nasa lower limit kita kang signal number 2. Kung ita sa signal number 2, pero most probably, baka dahil na isa ka sa signal number 2. Iyo, oho. Pagkatapos kay ni Sir Cedric, apudang kong pag-asa, ipapakonfirmar ta yan, and then and only then makonclude na kita na, sige na, makakahangos-hangos na kita tudo-tudo tabi, Sir Cedric. Ano po? Ayo, ako nga, sabihan kung pwede na kita magpaingalo. Kung dahil na kita, mahalap naman kita kang alas 5. So alas 5 na sa nang halaton ta, dahil na una sa alas 11. Pwede naman, kung makaoro mo ng sa pag-asa, yun ito ang basihan ta. Sige, and after na makahuron ta sa pag-asa, I'll get back to you for na minutes sana, then dumana kita ma-instruction sa public tabi, Sir Cedric. Pwede po? Ayo tabi, Pio. Sige. Sige, thank you so much, Sir Cedric, and I'll try to get in touch now with Pag-asa, and I'll call you later, Tabis. Thank you so much po. Okay, yan, si Sir Cedric na daay pano. So, yan po, Tabi, nadangog nindo, na pahayag ni Sir Cedric Daep, nganing bilog sa satuyang kaisipan, an mga impormasyon asin malinaw apudang kuna ang Pag-asa tanganing masabutan ta na ini managad ihapot itong sa mga ipinag paabot ni Sir Cedric na Daep ay nito so sa tuyang numero digdi na inapudan kasubago tayo po itoan sa tuyang i-redial ito sige. Yan. Tanganing pantana. Ay padingnal, pasubit ka so bulpen mo tabi. Yan. So bulpen mo tabi. Padingnal, nawalat ko. So, bad lamang ma-accommodar pa kita Pag-asa. For one, ngunya na banggi. Pag na kahuron ta ng pwerte, diretso na kita. Makuha na. Thank you so much po din. Nagri-ring. Pag-asa, pudanta. Baka lamang makompa. Yung sa tuyang apod. Yan, Pag-asa. Good evening po. Pag-asa po ito. Ay, Pag-asa, maray na banggi. Si Pio Fernandez po initabi kan DCGB. We're on air sa emergency broadcast po. Opo, Diyos marhay na pagkabanggi po sa imo, Sir Pio Fernandez. Si At sa mga taga-DCGB po. Sir Melvin. Po ito. Na Almohel, okay. Sir Melvin, mag-restore tabi kita kan kamugtakan kan bagyong si Bising, as of ining 9:22 real time, Philippine time, as of 9:22 tabi, kung igwa ka dyan available na computation na tabi, hain na po ang sentro kan bagyong Bising tabi. Please go ahead. Sige po, sir, kukunin ko na muna po yung coordinates ngayon na oras na ito para mas update po kasi kung yung babanggitin ko po ngayon ay yung yung pang alas 4, pero kung gusto niyo po yung accurate
Oo. Pwedeng kunin ko po yung coordinate nito para malaman po natin yung distansya niya sa Legazpi City. O sige po, so ano po, ma-call back na lang po ako or i-hold ko na ining linya tabi, Sir Melvin? I-hold yun na po yung linya po, sir. Madali lang ito. Sige, tabi. Diyan na kita, salamat Sir Melvin, diyan na kita mabasar kan sa tuyang pakikipag-ulay, i-relay niya to kay Sir Cedric Daep ang magiging analysis kan bagyong si Bising, hali mismo sa Pag-asa, then duman na kita na kay Sir Cedric Giraray. May pig-unang bitan si Sir Cedric na kaipuhan mahugot mo na ang detalyes diyan sa Pag-asa, maaraman ta so magiging distansya niya to sa bagyo at kung nasa outer periphery kita, outer rain bands na, dahil kita makalaog dyan sa lawas kan bagyo, ini mga maabot na oras. Hello po, Sir Si Sir Pipo, Pio. pwede na kitang makahangos-hangos. Sir Melvin, go ahead po. As of press time, mga 9:23, almost 9:30 na ngunyan, sa ina po so sentro kan bagyong si Besing. Opo, as of 9 p.m. po ngayong pagkagabi po, nasa 285 kilometer east-northeast of Legazpi City, Albay. Yung coordinates niya is 13.7 degrees north, 126.3 degrees east. Yan, 285 kilometers east-northeast of Legazpi City. Ang coordinates is 13.7 north, 126.3 degrees east. Ano po? So, Opo, Sir. So, Pia. hali iyan sa sentro, kan bagyo. Opo, Sir Pia. Ang pagsukol, Now, so sa iyang kadakulaan, perang nga iso kabilugan kan bagyo, perang kilometro? Kung sa average na kadakulaan po ng bagyo, halos nasa 700 kilometer po. 700 kilometers ang kabuuan. Di ang kabanga is 350 kilometers. Now, Opo, sir. kung ang sa tuyang location is 285 kilometers east-northeast, hali duman sa mata, luwas na luwas kita sa lawas kan bagyo tabi, Sir Melvin. Opo, nasa luwas kita ka sa lawas kang naturang bagyo po, Sir Pia. Yan, so nasa luwas kita, away from the eye of the storm. Ano ang direksyon niya tabi, Sir Melvin? Sa kasabago pong severe weather bulletin number 9, yung kanyang direction is west-northwest po at 15 km per hour. West-northwest at 15 kph. Yan. Opo, sir. Ang puwersa Sir niya P. tabi, Yung person niya po medyo bahagya po siyang humina sa 205 km per hour yung kanyang sustained winds at 250 km per hour ay yung kanyang gustiness winds. yan, 205 and sustained winds, mina doon 250 kph. Ano po? Opo, Sir Pia. Sa arog ka initabi na direksyon niya, buda is speed, ano po ang mga probabilities sa mga maabot na oras insofar as Legazpi City is concerned? Ano po ini marayo ng todo sa tuya, padiit-diit or padiit-diit tabi sa mga maabot na oras? Opo, ito pong naturang bagyo ay pwede na pong harayo sa tuyan yung padiit-diit po ito as of this time po. Kumbaga halos ito na po yung kasabagong hapon, sundoon niyan, ito na po yung halos pinakahalaning distansya nita sa matak o sa sentro kang bagyo. So, iyo na ini sa mga oras na ining alas 9 pasado, ang pinakaran niya tong distansya sa Matakan Bagyo, which is 285 kilometers east-northeast of Legazpi. Opo, Sir Pia. Then, ang succeeding hours, madistansya pa kita, mas lalo na kitang marayo dyan tabi. Opo, Sir Pia. Mas lalo na kitang madistansya digdi po sa mga masunod na oras po. Andara ka ining uran, Sir Melvin, sain ang konsentrasyon na gulpe? Ang konsentrasyon na mga dalakaw ng mga pag-oran ay halani po sa sentro, pigaulan po digdi po sa halos sa Pacific Ocean. Pero yung mga outer rain bands naman po ay halos yung mga pag-oran ay nasa Kabisayaan. Pero di po sa Bicol region
halos nasa sa ngunyan pong pagkabanggay, halos nasa eastern portion of Bicol region, dito po sa may Catanduanes din, halos sa may Sorsogon din po area. Pero halos outer ring band din po yung nakaka-apekto po sa tuyangon yan. So Catanduanes, Sorsogon, and Albay area. Opo, Sir Pio. So, ining outer rain bands, digdi na mamatayan niya to sa Albay, Catanduanes, Sorsogon area. Ano po ini? Heavy, light, heavy, or intense tabi? Ang kadaklan pong mga pagoran po sa tuya, kasabagong aga, mga light to moderate. Pero ngunyan, may mga moderate to heavy rin po tayong na-experience yan po. Yan, moderate to heavy. Ano? Oo. Opo, Sir Pio. Ini sa Catanduanes, Sorsogon, Albay area tabi. Opo, Sir Pio. Yan, so rain. So, mga pirang oras tabi kita kaya na arog pa kayo ng sitwasyon na may padiit-diit, paminsan-minsan na moderate to heavy rains tabi, Sir Melvin. Magpuno niya na alas 9 pasado. Mga pirang oras pa tabi kita kaya na makaka-experience. Sundong anong oras I should say? Hanggang sundo po sa aga po, sundo mga hapon po. Halimbawa kasi yung mga pag-orangkaw niya sa ngunyan, halos yung mga outer ring bands niya ay nasa Kabisayan, kung baga nasa southwest portion kang naturang bagyo. Kaya ibig sabihin ko niya, maski medyo harayo na sa tuya yung bagyo, kung yung mga pag-ulan niya ay nasa southwest portion ng bagyo, pwede po kitang oranon sundo po sa aga po sa aldoning Lunes, Abril 19, sundo sa maghapon. Oho. Kumo arog ka iyan, tasukon sa mga oran palan, sa mga outer rain bands, medyo dakol-dakol, sa may likodan na porsyon kan bagyo tabi, Sir Melvin. Kaya sundo pa kita sa agang maghapon, may paminsan na moderate to heavy rains. Apo, Sir Pio. Iyan, tayaon so kwan pa sa outer rain bands, sa mga oran na nakakonsentrar sa likod na porsyon kan bagyo tabi, yan. Okay, now, ini po, insofar as Albay is concerned, sa Catanduanes, tabi Sir Melvin, tagulpi kitang parang tabay dumanin, Catanduanes ang medyo huraran Ano sa imong pagkakarkulo dyan sa computation mo as of now, pira man ang distansya na ninda sa Matakan bagyo tabi Sir Melvin? Halos nasa, po sir, nasa 230 to 235 kilometer east of Bira, Catanduanes. Ayan, 200 to 230 kilometers east of Virac. Eye of the storm yan, sir? Po sa, sa Eye of the Storm po, sir. Yan, so gustong sabihon, medyo hurharan ni Sinda sa may gilid kan bagyo, tabi, Sir Melvin. Po, Sir Pio. Then, nakalaog Sinda sa outer rain bands, so sawisaw kan mga oran, sa palibot kan bagyo, nakalaog ang Catanduanes. Po, Sir Pio. Yan, Then, kumusta Sinda duman? Sagkod anong oras man Sinda makakamate, nin arog kayo nakamugtakan kan panahon, and anong klaseng uran o anong klasifikasyon kan uran na sa indang mamamate ang tabi duman? Opo, sa ngunyan po, kasabagong mga pagkaga, halos light to moderate. Pero ngunyan na hapon, sundo ngunyan na pagkabanggi, may mga light to moderate to at times heavy rainfall po yung na-experience yan po sa probinsya kang Catanduanes. Yun. So light, moderate, heavy, daing intense. Opo, sa ngunyan po, day pa naman po talaga yung talagang napakusog na pagoran yung intense heavy rain. Pero kung siguro po, kung matapat po ito sa kaulapan na talagang cumulonimbus cloud na may dakulang volume ng ulan, doon pa lang magkakaroon ng intense rain or to torrential rain. Mhm. Anong portion po kang Catanduanes ang posibleng sa kubon kaining mga makukusog na uran as time progresses tabi ngunya na banggi? Northern portion po ba? Opo, nasa eastern portion po yung kadaklan ng mga pagoran, digdi po sa may parte kang Baras, Sigmoto, Bato, dyan sa may eastern portion of Catanduanes. Barasig mo to bato, dyan so medyo maoran-oran mo yan. Opo, maski sa Birac po, medyo maoran-oran din po sa parte kang Birac. So northern part tabi kan Catanduanes,
Sa northern part, yun man po medyo may mga pag-ulan po. Pero yung kumbaga kung yung konsentrasyon niya po ay halos sa buong probinsya pero mas mauran po sa eastern portion of Catanduanes. Yun, mas maura ng eastern portion na Catanduanes. Okay. Susundo na rin sinda dumantabi makaka-experience kan arog kaan man na kamugtakan panahon. Sundo po sa aga, sir, pigala umanita na medyo papaharani pa ni sa Catanduanes. Maski makalagpas na man po tabi ini, kung yung mga pag-oran ko ng Bagyong Bising ay concentrated po sa southwest portion ng Catanduanes, pwede pong sundo sa sa aga po ng Lunes ay medyo may mga moderate to heavy rainfall, moderate to heavy rainfall pa rin po silang ma-experience po dyan sa Catanduanes. Yan, moderate to heavy sa agang maghapon. Papo, ano po? Yan, naputol na. Apodan ko giray Sir Melvin. Tapato, Sir Melvin, nag-apod giray tabi ako, Sir Melvin. May limit. Sir Melvin, hello? Hello po. Opo. So, maghapon pa na posibleng oranon ang Catanduanes tabi. Opo, sir, possible po na maghapon pa na posibleng oranon po ang Catanduanes. Kasi kung sangon niya po maski ang Kabisayaan po, maski harayo na pong gulpidigdi po sa sentro kang Baguio, yung outer rain bands po yung nagdadala ng mga pagoran. Pwedeng ganun din po yung maging scenario sa aga sa Bicol region. Yan, yung nga ipapasabot ta Sir Melvin na maski lumapwas na ini sa Satuya, so konsentrasyon kan ora na moderate to heavy yaon sa likod na porsyon kan bagyo kaya tibaad sa aga masabi kita harayo na subagyo pero natatan nagkusog lugod sa oran ito palan so konsentrasyon ngo niyan basado sa saindong satellite monitors kan oran maski na sa outer rain bands kita nasa luwas kan bagyo yaon manggiraray mantang parayo na sa bagyo sa likod na porsyon kan bagyo sumakukusog-kusog na oran tabi. Opo, usually po siguro sa aga yung mga outer rain bands po yung magdadalas po sa tuyaning moderado sundo sa mga kusog na mga pagoran. Yan. Suwisik sa lawas kan bagyong oran na moderate to paminsan heavy, Sir Melvin. Ano po? Opo, Sir Pio. So, ano ini? Can we categorically say na ini po an matakan bagyo, an lawaskan bagyo, padiit-diit ng marayo sa Satuya digdi sa Albay, and an Catanduanes, medyo kataning ta, budaan Sorsogon, padiit-diit ng marayo as time progresses, ngunya na mangbanggi, sundo dyan na matanga, sundo sa maagahon tabi, Sir Melvin? Opo, tama po, Sir Pio. Ito pong matakang bagyo ay dit-dit na pong papaharayo po digdi po sa Albay, pero medyo saranin naman po ningon yan sa Catanduanes. Pero siguro po sa aga po, medyo papaharayo naman po ito sa probinsya kang Catanduanes. So, an aabangan ta na sana is ining so mga pag-uuran-uran bako nang gayo sa paros tabi, Sir Melvin. Opo, tama po, Sir Pio. Yung mga pag-uran na sina po yung inaano po natin na disaster na dala po kauning bagyo. Kasi yung mga makusog na paros o duros ay nasa halos concentrated po sa inner rain band o malapit po sa sa eye of the storm po yung mga talagang mga damaging wind. Yan, opo. Sige tabi, Sir Melvin, salamat din marhay sa indong informasyon na sinpadagos na pag-akomodar digdi sa DCGB. With that tabi, medyo makakaguruginhawanaan mga parantabay niya to bago magkaturog gunyan na pagkabanggi tabi, Sir Melvin. Salamat pong maray. Salamat din po, Sir Pio Fernandez sa mga taga-DCGB. Opo, thank you so much and God bless. Keep safe ka mo dyan sa Pag-asa, Legazpi City. Mga tugang si Sir Melvin Almohuela po ang sa tuwing nakaulay nyo na pagkabanggi. So nadangog na po nindo babalikan ta na si Dr. Cedric Daep nganing bago kita magkaturog magayon ang sa tuyang impormasyon na madadangog. Sige. Ayan na po. Ay, susaroan na po danta. Digdi kita basakit magkalaog sa sarong number na ini. Dumang kita sa sarong number giraray. Di pisil magkalaog.
Nadangog na po nindo ano. So, pakipag-ulay ta kay Sir Melvin. Yan, mga paraan tabay ta, tabi. Sige. Nya, nagring na. May good news kita eh. Salamat sa mahal na Diyos. Ano? Sir Cedric, marhay na banggit tabi, si Pio po giraray. Ngayon maraming nabanggit sabi. Opo, we're on air. Nakahurong ko na si Sir Melvin Almohuela po, kan pag-asa Ligaspi. And 9 p.m., ngunyan nabanggi, ngunyan 9:38 pa sana, kasubago 9 p.m., ang distansya tatabi kan Legazpi sa Matacan Baguio is 285 kilometers east-northeast of Legazpi and coordinates 13.7 north, 126.3 east, moving west-northwest at 15 kilometers per hour. Ang sa iyang pwersa, 205 kph sustained, 250 kph gustiness. Ang kadakulaan kan bagyo, kabilugan, 700 kilometers, Sir Cedric. So 285 ang ano niya, ang distansya tangon niya Sa mata. sa mata. Kuyan pa. Kung marami pa yan, pwedeng magkusog-kusog pa sa pampalos. Pero kung biglang, pagkarami niya, biglang move na siyang north, then pwedeng tumaas siya, baka man tinido magrari. Dahil na na-mention kung mataas kita sa signal. Dain na tabi. Tantaramon nga ni Sir Melvin, diit na ining marayo sa satuya as time progresses tabi Sir Cedric. Masakat yan. Masakat na. And ang rains, sa ngunyan, concentrated near the center. Okay. Pero sa saindang paghiling kan satellite image, so nasa outer rain bands kita ngunyan, Sir Cedric, kita kung 700 ang kadakulaan, 350 ang kabanga, kita 285 kilometers. Luwas kita sa lawas kan Bagyo, Sir Cedric, bako? Nasa kuyan kita. Nasa about lampas kita sa 2/3. 2/3. Lampas kita. Harayo kita sa gilid kan Bagyo, luwas kita. And so outer rain band, so oranda, nasa likod na porsyon kan Bagyo. Kaya ang sabi ni Sir Melvin, halimbawa magrayo na ini sa tuya, suuran medyo mauuro dyan ng diit, kaya saga medyo mauran-uran pa kita tabi, Sir Cedric. Ang sabi, by Monday, moderate to at times heavy ang mamamatay at tabi, Sir Cedric. Mag-aaral ka ng sitwasyon, dahil kita masuspend ka work sa aga, diretso ang trabaho. Ayun, kung nagtaram ka ng day masuspending work, diretso ang trabaho, so mga sa pribado ba sa pampubliko tabing opisina yan, Sir Cedric? Normal kita sa aga. Yan. May improvements na yun. Habang nag-uot, ma-improve yan. Di gustong sabihon, Sir Cedric, maray-ray ang pagkabanggitan ng niya, nakadangog na kitang maray na bareta. Pero sa nag-riba ko, na Napoleon, kamay oran pa kita tigasahan. Yan, kung arog kaya ng mga statement mo tabi, Sir Cedric, ano po, pwede tanang taraman sa mga parantabay ta, sige na, magkaturog na medyo maray-rahay, pero magisan ng oro alerto so pagbantay tabi. So sa mga peligroso sa nasa oran, nag-riba ko man. Iyon. Pwede kitang pwede kitang magpaingalo. Pwede kita masuspend to work. Iyon, dahil suspensioning work sa aga tabi, Okay, Sir Cedric, pwede tanang taraman ang publiko na, ibaba na ning diit ang level kan paghadit. Dahil man sila masyadong maghadit. Tapos alata man sila pag-oran. Pero itong sunasa gilid kang dagat, dahil pwede hindi maghadit. Unless na naghadit sila. Okay. Di pwede na kitang puro pahingalo na, Sir Cedric. Pwede na kita Joseph Root Camp. Times like this, pwede na. Makakauli na ako ng atab-atab niya, Sir Cedric. Ako iyo man. Pareho kita. Trabaho pa sa aga-aga. Trabaho pa. So, ang pinaka-press kong bareta ko niyan is no suspension of work na sa aga tabi, Sir Cedric. Di ako ma-recommend. Di ka ma-recommend. Okay. Iyo tabi, Sir Cedric, with that statement of yours, salamat din maray sa pag-antabay man sa mo sa DCGB as in pagtaw ng informasyon. And pagkatapos ka ng restoreta, ma-wind up naman ako kan sa mga special emergency broadcast dahil lang taigon na kaming nakukuha ang assurance both hali sa indo mga otoridad from Pag-asa
sa indo dyan sa apse mo tabi, Dr. Cedric. Pero sa kuyan, dahil pa mag-relax sa coastal. Iyo. Nasa low-lying areas. Oho, yan. Sige. Ito. Sige. Sa landslide, baka dahil kita makatipo na maray, pero ang tabay manggiraray, pasiguro kita. Kaya nga na pina-evacuation na ta, pasiguro kita. Iyo po. Oho. Sige. Dahil mag-uruli, dahil nga na magharali dyan sa evacuation centers. Ano po? Pero habang yaw sila sa evacuation centers, pwede na sila magkaratorog dyan. Yan. Oho. Kuha na. Medyo mapurwas na ang kamugtakan tabi, Sir Cedric. Ano po? Overnight evacuation man sila baga. Kaya sa aga, pwede na sila mag-uruli pag maray ang kamugtakan. Opo. Sige. Thank you so much, Sir Cedric Tabi. Mabuhay and keep safe, Tabi. God bless. Salamat ng tabi. Salamat. Yun na, Padignal. Kaawanta na sa naning rundown, ining sa tuya pong pagkikipag-olay, basado sa pahayag kan otoridad, tabi, yan, Paparoy Baclao, maray na banggi in full stereo. Paparoy, ray na banggi tabi isa sa imo. Kaso bago tabi, sabi ni Sir Melvina Almojuela kan Pag-asa, alas 9, iyon yung pinakaharani sa katotohanan na oras. Alas 9, ang distansya kan Baguio sa Legazpi is 285 kilometers east-northeast. Sumatakan Baguio. 285 kilometers east-northeast of Legazpi, coordinates 13.7 north, 126.3 east. Ang direksyon weste-norte-weste sa kaskas na 15 kilometers per hour. Puwersa, 205 sustained winds. Gustiness, 250 kilometers per hour. Yan. Ang kadakulaan kan Bagyo, 700 kilometers more or less. Diyan ka ba nga akayan, 350 kilometers. Kung sa tuyang hilingon, 285 ang sa tuyang distansya hali sa mata, ang kabanga kan 700 is 350, luwas kita sa lawas kan Bagyo. Nasa outer rain bands kita. And ang sabi ni Sir Melvin Almojuela, diit na marayo ini, ang sabi nga, alas 10, makibrada na ini patuo, matipay na patuo, kaya parayo na ini sa satuya, sa sentro kan Bagyo. Kaya lang, ini po ang satuyang antabayanan. So, mga uran na darakan Bagyo, yaon sa may ikog na porsyon niya. Yaon so heavy to intense rains. And iyan man na mga uran na nasa luwas kan teritoryo kan Bagyo, outer rain band sa pigaapod, moderate to heavy, mamamati ang taman iyan, posibleng diyan na maagahon, sundo sa aga, digdi sa to, sa albay, asin sa Catanduanes. Yan, kaya sabi ba ni Sir Cedric, overnight evacuation, por sobre dyan sa uran. So uran, takon sa mga darang urang kay niyaon sa likod na porsyon sa outer rain bands, moderate to heavy, tiglilikay kita sa baha, flash floods, asin landslides, budalahar. Ano po? And dainanggad itong mga nasa pagirilid kan baybayon, so nag-evacuar dahilan sa storm surge na peligro, dainanggad pa magbulta diyan sa indong lugar, tamala mo yan, so nangyari sa Tiwi, Barangay Sugod, Barangay Lourdes, Buda, itong sarupang lugar, Sugod, Lourdes, Buda Baybay sa Tiwi, kasubagong alas 9, sundo alas 10 din pagkaaga, hunas duman Padignal. Sa Tiwi, Sugod, Baybay, Lourdes, hunas. Pero nahihiling kan mga tao, uto duman sa harayo, nagpaparadakula suukol, siging rani. Sagkod na magabandang alas 9 sund alas 10 nin aga kasubago, linantupan mga harong duman sa Barangay Sugod, Baybay, Tiwi, kan tubig dagat. And it was confirmed by Dr. Cedric Daep, storm surge ito. Tamas kingani kita, nasa luwas kan lawas kan Bagyo, day kita nakakamati in makukusog na paros, tamara, signal number 1 lang kita, so konsentrasyon kan tudong kusog kan Bagyo, uto duman sa kadagatan, kaya titulak, so upper surface kan dagat, titulak pasiring digdi, anukol sa mga nasa eastern seaboard. Garuan so sarong planggan ng dakulaon,
panaw ning tubig, ibugtak mo duman sa ibong susarong electric fan, i-number 3 mo, paabuto-buton mo ning todo, ial sa bagang tubig pa rin na, iyo iyan ang nangyari dyan sa Tiwi, dyan sa Sugod, Baybay, Buda sa Lourdes, dyan ka na Tiwi, yan. Kaya, ingat po, kaya baga pinaibakwar, pati sumang sa storm surge. Yan, sa arog ka na sitwasyon, sabi ni Sir Cedric Daep, pwede na tabi, na magkaraturog sa mga nasa evacuation centers, budak kitang mga yaon digdi man sa luwas, so day nag-evacuar. And sa aga, day po ning suspension of work digdi po sa probinsya ng Albay. Day siya ma-rekomendar. So, yan na po tabi ha. Sa pangaran po, kan sa tuyang bilog na puwersa. Sa panginot po ni Madam Brenda Bayona Locsin, Sir Nonoy Locsin, si Sir George Nabayona, si Sir EVP Station Manager Glenn J. Barcelon, VP Henry, Madam Moriel, Madam Chi Antibola, si Madam Shirley Dilumen, sa luwas, ang Mega Force, Jomar GBL, sa kuyang mga kumpadres, sa Manibela, si Henry Boy Mata, sa Technical Control, ang bilog na persa, si Chief Tech Bunjing Tanay, Ramir Bunjing Tanay. Siyempre, sa newsroom, yaon dyan, News Manager Mardela, News Direct Edwin Peralta. Sa tuya, mang pag-iriba sa Technical Control, si Jun Napolis, si Manny Tutanyes, ang sa kuyang kapartner, si Pading Nal Taybaldo, si Angel Mustasa, Production Center. Sa IT, Arven and Richard. Sa pangaran po ni Sir Cedric Daep, Dr. Cedric Daep, Melvin Almohel, ang pag-asa. Singkan sa tuyang mga texters, listeners, viewers. Padagos po kitang mga G, asin manarig sa mahal na Diyos. Salamat, asin amang Diyos, ang magbantay. Ako po, si Pio Fernandez. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Coming to the glorious mysteries, we contemplate the resurrection and ascension of Jesus, the birth of the church at Pentecost, and the Lord's glorification of Mary, the mother of Jesus. In these mysteries are contained the hope of every broken life and every wounded spirit. Jesus, Son